Hayya 'alas shalah. Hai, jak seumayang. Mari kita untuk melaksanakan salat. Hayya 'alal falah, jak tamita keumeunangan. Lheueh geudeungoe nyan, tapi hana geujaweueb. Nyoe makna jaweueb inoe kon wajéb, dan makna jih adalah kon hayya 'alas shalah. Pernah la haula wala quwata. Kon jaweueb nyan. Hana geujak bak su azan nyan geujak seumayang. Masôk geulaknat oleh Allah. Rasulullah neupeuingat na lhée boh golongan nyang geulaknat ureuëng nyan lé Allah. Peurtama, man taqaddama qauman wa hum lahu karihun. Orang yang senang memimpin kaum. Orang yang memaksa diri memimpin kaum, wa hum lahu karihun, padahai kaum nyan hana galak keu gobnyan. Mereka benci kepada kita. Nyang keuji tanyoe meunyoe ka ibenci di rakyat, meunyoe geuchik cok seulempé buoe ju keu camat deh. Meunyoe ka ibenci, kiban cara ibenci, maka beujeuet taayomi, talindungi masyarakat. Masalah taqaddama nyan, bék geutanyoe paksa droe teuh taduek tapimpén kawöm, nyan geulaknat Allah meunyoe mandum kawöm hana galak keu geutanyoe. Peu keuh benci karena sulet, peu keuh benci karena teungeut, peu keuh keubenci karena bangai, teuseurah. Peu benci karena carông that-that. Ureuëng le cit benci karena leupah carông. Olah saja nyang jeuet geuh, nyang aturan nyang teupat nyan berarti leupah carông. Hana galak cit. Teumasok masalah salat. Ya, huköm imum geudong meunyoe makmum, le makmum nyang hana galak geuh keu imum nyan, itu juga tidak baik dan makruh untuk dia jadi imam. Walaupun lagak that su keudeh. Ya. Hana galak imum. Mungkin hana galak lé makmum kon bak masalah hana lagak su. Kon bak masalah hana beutôi seumayang. Rekam jejak di luwa hana galak geuh. Watée seumayang takalon ka, ya, pokoknya meukupiah, tambah ridak geuh lôn lom meutuji. Di luwa bangeue ka teungoh pajoh leuncah ngon cewek. Atau ka bak salon iteumeung di ureuëng. Apa lom ku imum tanyoe bak salon ka? Nyan meutuji di nyan pun tidak boleh. Nyang keujeuet jaga akhlak supaya jamaah cukup tenang. Peukayan payah jaga, peugah haba jaga. Bék enteuk di meuseujid geutanyoe imum, imum rawatib. Ban tabuka di warong kopi ka teungoh bloe chip. Hana nyang beungéh ureuëng hana galak jamaah. Ideh peubloe chip, ideh meu'en chip, inoe imum, nyan jeuet. Teumasok dibenci oleh jamaah. Ya, maka tidak boleh. Ya, teumasok keunan satu. Nyan itanyoe teuma kon nyan fokus malam nyoe. Nyang keulhée. Nyang keudua, wa imra'atun. Droeneuh umi-umi mandum. Nyang teungeut batat, kon batat basa Aceh. Dari ba, peunah kheun dari geuéh, teungeut keudroe geuh. Wa zaujuha 'alaiha sakhitun. Padahai lakoe geuh teuhadab ureuëng inong nyang teungeut nyan sakhitun, meurepet. Beumeurepet keu di lakoe hana teungeut keuh. Idroeneuh cok droe teungeut. Di lakoe hana tasoe jamok, han taputan teungeut hai tem. Nyan idroeneuh, nyan meunyoe hana layani lakoe neuh, nyan teumasok geulaknat lé Allah. Ya. Ingat cok droe keudroe di lakoe. Deuk kon deuk, jamok pih kon, teungeut hai tem. Leupie seb teungeut hai tem. Cukéh lé peurumoh, maken cot keunoe geuh. Nyan beumuphom mi. Ya, geulaknat geutanyoe lagée nyan. Ma meunyoe sakét, peugah sakét. Hana seuhat kubang hai malam nyoe. Neuéh ju keudeh. Man teungeut neuéh meunan lôn ya éh teua-teua kurusi tamu keudeh u luwa. Sakét ku nyoe. Meunan, peugah sakét. Bék hana peue, bék sampoe jamok hana teungeut, han teuuem tan, tapi keupeue, pakon peusalah kiban nyan kon cit. Ha, ini masalah. Nyang keudua, nyang keutiga, wa rajulun sami'a hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, summa lam yajib. Sidroe ureuëng agam deuh ideungoe. Ha, maka makin rayeuk su mik, makin rayeuk risiko. Ha, tangkira hana su mik, paléng-paléng jeuet tadeungoe ka binéh pageue, geupeu-é mik u ateueh. Nyang tingkat beuladeh keudè nyan mantong gét trang deuh tadeungoe. Nyang penting deuh deungoe. Mam nyang masa Rasul uroe jih ka hana mik. Ngat rayeuk su jiôh, bileue geuyue ék keudeh ateueh meunara. Ideh neubang ngat jiôh su. Ngat le ureuëng deungoe. Soe mantong ureuëng agam nyang deuh geudeungoe ucapan muazin, "Hayya 'alas shalah." Hai, jak seumayang. Mari kita untuk melaksanakan salat. "Hayya 'alal falah." Jak tamita keumeunangan. Deuh geudeungoe nyan, tapi hana geujaweueb. Nyoe makna jaweueb inoe kon yajib, dan makna jih adalah kon hayya 'alas shalah. Pernah la haula wala quwata. Kon jaweueb nyan. Hana geujak bak su azan nyan geujak seumayang. Masuk geulaknat oleh Allah. Lagée meunoe, bak yajib, bak masalah undangan, undangan walimah, undangan pesta. Nyan makna yajib adalah tajak. Iza da'aka fa'ajibhu. Ada di dalam hadis lain, haqqul muslim ala muslim sittun. Hak ureuëng Islam atas sesama muslim ada enam. Ya. Yang pertama, ya, iza laqitahu fasallim alaih, apabila meurumpok bisaleuem. Ya. Kemudian, ya, wa iza da'aka fa'ajibhu, bila diundang, perkenankan undangannya hadir. Iza stansaka fansah lahu, ilakée nasihat, beri nasihat. Iza maridha fa'udhu, meunyoe sakét, jak iyadah, jak kalon. Iza mata fa'atba'hu, ka meuninggai, jak tajhiz mayatnya. Na saboh teudiga, iza atasya wa hamidallah fasyammidhu, ka beureusen, item pujoe Allah, tasymid, doakan. Ban taeu beureusen gobnyan, sie beureusen. Geuteupeue pujoe Allah, alhamdulillah. Sunat geutanyoe deungoe, yarhamukallah. Sunat di ureuëng beureusen geutamah lom keudroe geuh, yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Nyan limong hadis. Nah, ini yajib hinoe nyan.